Wel, y côr cynta, ni allan o 7 ohonyn nhw. Dyma nhw, Clwb Llanfyllin yn cynrychioli Maldwyn. Mae 'na ddau yn mynd i ryfel tu allan i'r pentref, tra mor afon dal i chwydu fwy i'r aber. Mae sŵn potel i'n chwalu fel priodas fydd y lôn, a neb yn meddwl gofyn pam fel arfer. Mae 'na ferched efo drwyau yn siarad celwydd noeth, mae dref fel taid i'n mwydro ar ei hyd. Mae llygod dal i wenu ar ei strydoedd wyduron, fel pob tref i fydd arall yn y byd. Mae'n glir a does na'm seren, heno i mi yw ffrymhen. Dwi'n deimlad, ond dwi'n gwybod, mae yma wyf inna i fod. Mae 'na ddiwrnod newydd arall yn sleifio ar stryd nes, lluniau'r ochr bethan god yn heidiau. A dod yma'i nhw i gwyno, nad oes untheg well i fynd, cyn mynd i'r rhan i yfed efo'i cleidiau. Does na rywun greidwch, chwaith yr un llonwer, ond mae gynno nhw ein gilydd reit o'r gwir. Ac mae'r haul yn dal i godi, galonau dref a thon, fel pob tref i fydd arall yn y byd. Mae'n glir a does na'm seren, heno i mi yw ffrymhen. Dwi'n deimlad, ond dwi'n gwybod, mae yma wyf inna i fod. A'r hogiau llygaid barcud efo'i sŵn a'i pegi mawr, y rhai sy'n bia'r pafin Bowling Street, Bowling Street. Ond oedd rhain a'i iaith ei hunain sy'n cadw dre yn fyw, fel pob tref i fydd arall yn y byd. Mae'n glir a does na'm seren, heno i mi yw ffrymhen. Dwi'n deimlad, ond dwi'n gwybod, mae yma wyf inna i fod. Mae'n glir a does na'm seren, heno i mi yw ffrymhen. Dwi'n deimlad, ond dwi'n gwybod, mae yma wyf inna i fod. Mae yma wyf inna i fod. O'r Maldwyn yn agor y gystadleuaeth, geiriau bendigedig Mei Mac ar Don gan Geraint Llyfgren yn sôn am Gaernarfon wrth gwrs. Ond dyna chi wedi clywed un côr, ond mae yna 6 côr i ddod, felly hynny i gyd ar y ffordd. Ond mae cradur yma'n edrych yn fo'n barod am I wely yn barod efo'r holl glusdoga yna, ond peidiwch chi am fynd i'ch gwely. Arhoswch lle da chi, mae hi bron yn amser i ni gael clywed gweddill y corau I gyd, yr holl ganlyniadau ac a gwybod pwy ydy'r ffederasiwn buddigol. Dewch nôl wedi'r egwyl.
Croeso nôl at ni Steddfod y Ffermwyr Ifanc. Digon o fwynhau, ochr llwyfan, pawb dal i wenu, pawb dal yn hapus, y cystadlu dal i fynd ar hyn o bryd. Ond mae pethau'n poethi. Ydy poethi go iawn rwan achos da ni'n dechrau cael canlyniadau ac mae'n dod yn nes at ddiwedd y noson ac mae'r ffederasiynau i gyd yn casglu eu pwyntiau. Felly gadewch chi wedi cael gwybod pwy aeth â hi yng nghystadleuaeth y Parti Deusain. Wel, yn drydydd, Eglwys Wrw, Sir Benfro, yn ail, Llangadog, Sir Gar, ond mae'r pwyntiau mawr yn mynd i Eryri, Dyffryn Madog, llongyfarchiadau mawr iddyn nhw. Ond cystadleuaeth arbennig arall oedd yr unawd o sioe gerdd neu ffilm, a dyma chi'r canlyniad. Yn drydydd, Glain Rhys, Meirionnydd, yn ail, Modlen Alun Eryri a'r ferch brysura siwr o fod ar y llwyfan yna yn ennill eleni ac yn cystadlu efo tro ola Jessica Robinson, Sir Benfro, llongyfarchiadau mawr iddi hi ac i bawb nath cystadlu ar y sioe gerdd. Mae o'n leisia anhygoel yno. Rwan ta, da ni yng nghanol cystadleuaeth y cor. Wel, da ni'n mynd i'n chanol i, da ni wedi clywed un cor, ond mae'n bryd i ni cael gwlad mwy, felly awn ni nôl at Terwyn. A'r ail gor ar y llwyfan yw cor Sir Meirionnydd ac yn arwen Arfon Williams. Mae 'na ddau yn mynd i'r rhyfel tu allan i'r Penrhyn, tra bo'r afon dal i chwydu ffwrdd i'r aber. Mae sŵn hotel i'n chwalu fel priodas sydd y lôn, a neb yn meddwl gofyn pam fel arfer. Mae 'na ferched heb fod rwyau yn siarad celwydd noeth, mae dref y taid i mwrdro ar ei hyd. Ond mae llwyau dal i blennu a'i syroedd mynd i'r hon, fel pob tref i fur arall yn y byd. Mae'n ddwyr a does na'm seren, heno i mi uwch fy mhen. Dwi'n geibal, ond dwi'n gwybod, mae yma wy finna i fod. Yna ddiwrnod newydd arall yn sleifio a Saesnes. Ar ochr Bethan dod yn reidiau, A dod yma'i ddod, y mae mwy gwydon a dysgler gwell i gyd. Dwi'n mynd i'r harn i yfed efo'i teigiau. Oes yna rhywun gwyn, a chwaith ei llongwen, ond mae gyno rhywun gilydd eito'n glir. ac mae'r haul yn dal i godi, calonnau'r grefachon, fel pob tref i fur arall yn y byd. Mae'n ddwyr a does na'm seren, heno i mi uwch fy mhen. Dwi'n geibal, ond dwi'n gwybod,
Côr Meirionydd oedden nhw, ond gefen llwyfan gydag Ifan mae Côr Maldwyn. A dyma nhw, y côr nath agor y gystadleuaeth. Ie, newn ni marfer hwnna yn erbyn ysgol. Hapus efo'ch perfformiad chi Huw? O, iawn ie, ni'n meddwl. Ie. Champion, ni'n A meddwl. beth o ti'n cael ei bas o ti'n neud tenor? Soprano. O soprano? Ie. Llais da dy fe, nes e, llais da. Pwy sydd wedi bod yn eich hyfforddi chi ac yn eich dysgu chi Huw? O, Catherine Parry. Mae hi di'r gorau o gwmpas. Yw un i'n dda? Yw un i'n dda? Ne, mae'n dda, chwaith teg. A mae hi wedi aros iawn i wrando ar y corau. Rhaid i gael mam rwy'n rhaid. Oes, ydy. O, Mam Iwan Parry, di. O, mam Iwan. Dyna ma Iwan, dyna ma. Reit, edrych lawr y camera a gwed, diolch mam am yn dysgu ni. Diolch mam. A mae'n dysgu ni. A mae'n dysgu. Da iawn, da mach gen i, da mach. Ei, llongyfarchiadau a da ywch chi ar agor y gystadleuaeth mewn steil a pob lwc. Diolch boys, da iawn. Ie, diolch Ifan a'r côr nesaf y llwyfan yw Côr Clwb yn y Bont, Sir Gar. Mae 'na ddau yn mynd i'r ryfel tu allan i'r pentell, tra bod afon dal i'ch wedi ffoir i'r aber. Mae sŵn potel i'n chwalu fe briodas hyd yn nhw, a neb yn meddwl gofyn pam fel arfer. Mae 'na ferched i fod drwyau yn siarad celwydd
'Na fe, côr Sir Gar oedden nhw, ond gefen llwyfan gyda Meinir bellach. Mae côr Meirionnydd. Dyma chi gôr mwyaf y gystadleuaeth hon, Côr Meirionnydd! Gafin, fel cadeirydd y sir, da ni'n tybio mai chi'r sir mwyaf swnllyd hefyd. Da ni'n ffodus iawn o fod aelodau brwdfrydrig dros ben. Ie. Bach yn ddrygionus, so maen nhw'n griw da iawn ar y fyna. Da iawn. Fel cadeirydd y sir ac is-gadeirydd Cymru, ti wedi cael tipyn mas o'r mudiad? Dwi'n hynod o ffodus o fod yn cadeirydd ar sir mor weithgar a aelodau mor wych. A dwi wedi bod yn ffodus a mae'n dda gweld pobl ifanc yn ymdrin a wneud y gorau medryn nhw'r cyfleon sy'n gael. A lodau o bob ystod oedran fan hyn. Oes, bob croesdoriad, a mae'n wych o weld, mae'r sir wedi dod lot mwy agos ers i ni gychwyn neud un, a mae'n wir yn talu ffordd yn pen draw. A Garfon, fel yr arweinydd. Ti wedi cael dy blesio gan y safon? Arbennig iawn, dweud y gwir, mi ganson ni clonau hwn. Dipyn o bwysau arnoch chi wedi ennill y llynedd. Oes, mae'r pwysau'n fawr, dweud y gwir. Ydych chi'n ei ddilyn yr un trywydd eleni? Dwi'n yn gwybod am hynny, diolch bwys am hynny. Yr peth sydd ddim yn hesio fi, mae bod wedi cadw safon, a dyna sy'n bwysig iawn, a mi nathon nhw hynny yn arbennig, a dwi'n balch fewn iawn am hynny. Wel, gobeithio'r gorau, croesi fysa. Chi'n meddwl bod chi wedi gwneud digon? Arfon yr arweinydd balch fan chwarae teg iddo fo, ond mae yna 4 cor ar ôl, dwi'n meddwl, felly peidiwch yn mynd yn rhy bell, arhoswch efo ni i chi gael clywed y corau i gyd yn canu am Gaernarfon. Ond mae yna ambell un wedi gorffan a wedi mynd i'r bar yn barod fel y gwelwch chi, gael rhyw beint neu ddau i ddathlu, i drafod ac i hel atgofion am y steddfod fendigedig mae Eryri wedi rhoi i ni eleni.
Croeso nôl, rwan ta. Ydych chi'n cofio'r deuawda a'r triawda doniol? Fuoch chi'n beirniadu ar y soffa? Wel, mi o Dilwyn Morgan yn gorfod beirniadu go iawn. A dyma'r canlyniad i chi. Yn drydydd, Ynir ac Ale Jones a Thomas Davies o Nantglyn Clwyd. Yn ail, Jessica a Scott Robinson. Glynderwen Sir Benfro, ond yn ennill eleni. Hogia Bro Ddyfi, Dyfan, Erwan ac Ilan Jones. Llongyfarchiadau mawr iddyn nhw. Tripyn o gystadleuaeth oedd honno, ond mae'r gystadleuaeth y côr cymysg hefyd yn argoeli i fod yn dipyn o gystadleuaeth. Da ni wedi clywed ambell gor, mae'r safon yn uchel, felly awn ni nôl i glywed y gweddill. A'r côr nesa ar y llwyfan yw côr Sir Clwyd a dyma nhw. Mae 'na ddau yn mynd i ryfel tu allan i'r pendeis. Tra bod afon dal i chweddu ffwrdd i'r aber. Mae sŵn potel i'n chwalu fel priodas i dylon. A neb yn meddwl gofyn pam fel arfer. Mae 'na ferched heb fod drwyau.
Côr Sir Federasiwn Clwyd oedden nhw, ond gydag Ifan Gefen Llwyfan, mae Côr Sir Gar. A dyma nhw Sir Gar Newig am i oddi ar y llwyfan a wy'n cael cwmni'r arweinyddus. Sioned Page, wyt ti, Sioned? Iawn, diolch. Neis i weld ti. Tipyn o siwrne i chi lan i Landudno? Oes, helo ni byti 4 awr yn trefeili bore yma, so O, fe rai wir. yn gadael am 6:30 bore yma, rai eraill bach yn hwyrach, ond na, ni ma. Mae'n ddiwrnod hir yn dweud. Mae yn ddynod hir, ond yn amlwg bod nhw'n mwynhau wneud e, neu byddwn nhw'n fodlon dod mor bell a hyn i gysadlu mor hwyr yn os chwit. Ti'n hapus i fo'i perfformiad nhw? Maen nhw dda, war y teg, maen nhw'n neud i gorau bob tro, so fi ffili gweud dim byd cas amdano nhw. Glywch chi na, boys? Wedodd i bod chi'n dda. Chi'n cytuno? Ond t'mod, o ran y darn wedyn, yw e'n ddarn heriol i ddysgu i gôr fel hyn? Na, fi credu achos taw can i unigolyn yw e. Mae wedi bod bach, dyw e ddim, sa'n teimlo fe sy'n bod swmp mowr wedi bod na, ond mae wedi bod yn gan neis, ond ie, ni wedi gwneud beth o'n i'n gallu gwneud eddi. Wel, pob lwc pan ddaw'r Diolch yn fawr. canlyniad, a llagfarchiadau chi Sir Gar. Diolch, Sioned. Diolch. Ac o Sir Gar i Côr Sir Ceredigion, nhw sy'n ar y llwyfan erbyn hyn. Mae 'na ddau yn mynd i'r ryfel tu allan i'r Pentej, tra bod afon dal i chwydu ffoir i'r aber. Mae sŵn potel i'n chwalu fel priodas hyd y lôn, a neb yn meddwl gofyn pam fel arfer. Mae 'na ferched hefo drwyau yn siarad celwydd noeth, mae'r dref y taid i mwrdro ar ei hyd. Ond mae'r lleia dal i wenu ar ei strydoedd byd i'r hon, fel pob dref i'r fur arall yn y byd. Mae'n fyr a does na seren, hyn o'i mi uwch fy mhen. Dwi'n geiban, ond dwi'n gwybod, mae yma wy fyna i fod. Mae 'na ddiwrnod newydd arall yn sleilio lawr Stryd Llys. Rhwyau o ffordd mellan dod yn heidiau. A dod yma'i Dyma'i ddwy gwylon nad oes yn lle gwell i fynd. Cyn mynd i'r harn i yfed hefo'i cleidiau. Oes gynnon nhw ddim gwneud na chwaith yr un llongwen, ond mae gynnon nhw ei gilydd reit o'r Ac mae'r haul yn dal i godi, calonnau'r dref a chon, fel pob tref i fur arall yn y byd.
Côr Ceredigion oedden nhw, ond gyda Meinir Gefen Llwyfan, mae Côr Clwyd. Côr Sirol Clwyd nawr te, sut ath i? O'n rili da. Be sy'n mor arbennig am wneud côr sirol? Wel, da ni gyd dod at y gilydd neu ffrindiau newydd a da ni wedi bod yn canu fel es pan da ni wedi bod yna flwyddyn dwytha. A dod i nabod pawb yn siŵr, a ti fel y gyfilyddes. Ydw'n anodd i gael pawb at ei gilydd? Mae wedi bod yn strach yn adegau gael pawb i'r ymarferion, ond erbyn yr wythnos ola yma, mae pawb wedi bod reit drew i'r ddod i'r ymarferion, do. A heno wedi mynd yn eitha da? Da ni gyd reit falch, dwi'n meddwl. Dwi'n falch efo sydd ath i, do. A mae yna rhywun yn dathlu penblwydd? Mae yna rhywun wedi gwneud ymdrech arbennig i ddod yma i penblwydd. Mae'n penblwydd ar Lea yma heddiw. Lea? Le mae Lea? Wel, chwarae teg i ti. Ti'n rhoi'r mudiad yn gyntaf? Wel, rhaid yn dweud, berig iawn. Oes na ddathlu ni fod nes mlaen? Wel, oes. Dwi'n mynd i Birmingham i'r ffeireia fory. I gystadlu? Wel, na, jyst yna fory, a dad gystadlu heddiw. So dath i'r dad? Do'n iawn, dwi'n meddwl. Do, beth ni'n cael bod yna. Ond fe fydde di'n efori? Bydd. A cael dathlu dwbl o bosib, os fyddwch chi llwyddiannus. Chi'n meddwl bod chi'n gwneud digon? Do. Fe gawn i weld. Dau gor dal i ddod, sef Ynys Môn ac Eryri. Felly mae yna ddiweddglo Penigampus ar y ffordd i'r Eisteddfod a'r holl ganlyniadau, wrth gwrs, a pwy sydd wedi mynd â hi. O ran y ffederasiwn buddigol, gawn ni wybod y cyfan yma yn Fenyw Cymru yn Llandudno. Dewch nôl wedi'r egwyl. Croeso nôl ato ni, da ni dal i fynd yma ac yn dal i joio'r cora. 2 gor ar ôl, felly awn ni syth yn ôl i'r llwyfan at Terwyn.
Ie, diolch Anni, a'r côr nesa ar y llwyfan yw côr sir Ynys Môn. Dyna i chi côr Ynys Môn, ac mae Ifan nawr yn cael cwmni côr sir Ceredigion. Wel, mae gwynebau lot o'r rhaid yn edrych yn gyfarwydd, ond sa'n cofio pwy i chi? Pwy i chi to? O, Ceredigion, ie, Ceredigion, wrth gwrs.
A Bethan, yr arweinyddes, y tro cyntaf i Geredigion i gael cor undebol yn yr Eisteddfod yma. Dwi'n meddwl cor mor fawr â hyn. Pam penderfynu gwneud yn ei lenni te? Wel, benderfynwyd fel sir, mae dyna peth oedd y peth doeth i wneud erbyn hyn. Felly, ar mae Ponsian yn illodd yn y sir, mae yna 5 clwb wedi dod at ei gilydd, a mae wedi bod yn brofiad braf, a mae pawb wedi cydweithio yn yr wythnos ola yma i greu cor undebol, ie. Oedd hi dipyn o dasg i gael pawb ynghyd i'r ymarferion wedyn o ystyried bod pobl yn trefeilio o wahanol ardaloedd. O wahanol ardaloedd, ie, fel fe gwrddo ni yn neuad Ponsian. A rhyw 3 ymarfer bach i ni wedi cael, wedi gweithio'n galed yn ystod yr wythnos ola yma nawr i geisio cael polish ar bethau. Hapus efo siwlathi? Do, fi ath popeth yn iawn, diolch yn fawr, do. A dwi'n meddwl bod nhw'n hapus. Un peth sy'n syni fi yw gweld rhai ohonoch chi'n gwisgo Crys Ponsian. A fe ddyliau ni byth welen ni rhai ohonoch chi mewn Crys Ponsian. Heb enwi neb esillt. A dyma'r cor ola ar y llwyfan hyn yma te yn cloi gysyliaeth cor Sir Eryri. Mae 'na ddau yn mynd i'r rhyfel tu allan i'r pendel. Siap o'r afon dal i chwydu ffoi i'r aber. Mae swm hotel i'n chwalu fel briodas i dylon. A neb yn meddwl gofyn pam fel arfer. Mae 'na ferched heb fod yn
côr yr yrru yn cloi'r Eisteddfod y Meleni.